Madame, assalamu alaikum. Non, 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 mi wata jippaade ɗo de. Va m'aider. Nous sommes venus acheter les briques, hein, mes amours, doucement. Oui, oui, Allahu Akbar. Awa, donc, et puis, quand on est ni. Caangi. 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 Ewa, merci, mes amours. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. On est bien. Nala to. Bon, bon, les. Eh, famille. Alhamdulillah. Allez, mes amours, merci beaucoup. Comme vous le constatez, nous sommes venus à Changi. C'est pour acheter les briques pour Dama, la mosquée de Dama. Alors, donc, on a bien dit qu'on j'invite les partenaires de rajouter de l'argent pour qu'on trouve au moins 7000 briques parce qu'on continue. Briques ɗen no fanɗi, donc il nous faut 7000, ko 5000 briques winnuɗen. Donc, buɗɗi yo no tan, on va le faire. On fuɗɗara o welti moƴƴa. O travail ko tan. No hay fii. Awa. Hannde ɓe hewti ka moɗon. Oui. Awa. No wawi tinugol ɗon? O habbe mi jippina woni ɗon. Ah. En tout cas, mes amours, c'est les briques pour la mosquée de Dama. Vous savez, notre sister Aïssatou de l'Allemagne nous a déjà acheté 5000 briques pour le kadi haray. Briques ɗen, ranjo no hiɓiraali, 1500 musidɓe. Haray no anndi ɗo non, il faut rajouter l'argent. Et nous avons encore besoin de 2000 pour rajouter sur les 5000. Haray ko non woniri musidɓe. Oui, c'est bon? Oui. C'est bon, oui. Ok. Donc, haray, il nous faut encore 2000 briques qu'on rajoute sur ça. Si votre brique, j'ai des lélo, hein. Sinon, ça va être compliqué. En tout cas, on prend en main le projet de la construction de la mosquée de Dama. On veut vraiment faire ça maintenant rapidement. Sabu meɗen ñande ko suma en giɗa juulde men hara babiraɓe meɗen ɓe heɓay ko juula. Musidɓe no andirɗen non, surtout qiyamul layli on, c'est très important. Joni baba. Alhamdulillah. Joni haray ko non woniri ɓen andini partenaire ɓe amen ɓen. Fiyo men ɓeytu birkije ɗen, parce que birkije ɗen ɗe yonanoytaami. Sini birki on ga. Pas facile joni. Ɓe heɗaade ɓe han janngo, min addora oto an. Ko leero mo min arata? Leero mo mo arba. Leero mo min ari, ne? Ino ko amen dow ɗo. Awa, no hay fi boyi. Yettude Allah. Awa. Hara hiɗen han fotiri nani? Kadi kala. Awa. Ɗum nde wiya Ceerno Bakar Siddi Kamara. Eyyo, alhamdulillah. No hay fi. Awa, min kadi ko Mariam Touré nani? O, non, on ko hari ko yeeso ngo mi woni mi yi'aani. Hay ɗum le mi yi'i ka. Si men connectique. Ah, ok. Ja réseau no ga honno? Alhamdulillah. E kano réseau ji no heewi ga. Awa, hara hande ko teddugal e ngono musidɓe meɗen ngari ka meɗen réseau kano ka village ɗo moƴƴa. Alhamdulillah. Yo Allah piiji bu heɓo kadi ka meɗen ɗa nani. Kono woni ko saɗi ka meɗen ɗo. Ko saɗi ɗo tan ɗo. Yo bu meɗen mankiraga ne. Wona on. Wano awruji amen hikka kelɗiraali men. Wayyo. Woni tamaati, woni jakatu, kobo kobo. Kelɗi kono marché ala. Marché ala. So yi saakun jakatu o yeeyama 3000. Ɗuma fiile. Haray sattende. Mais ñawloto engrais. Mais ñawloto ɗuma fiya. Ko non ɗo remude ga? Ko awruji, oui, ko awruji. Ayyo. Wano jakatu. Wano kobo kobo. Ko woni sa toto? Ɗum tamaati. Ɓay da tan ɗo, ko woni lannude ni. Yoori ka bu yoori. Wayyo. En tout cas, ñande fewni ɗon tettugol nodday lan. Naam. Mi ara mi wallito yeeygol ngol. Naam. Waɗa émission on nani partenaire men si sonnayo non. Naam. Illa wa. Ala ko non wata walligol on ngel on baŋŋe ɗon non. Gasi ko haɗi ko toon. Yo Allah suuma on tawa en jam moƴƴere. Allahumma amin. Hara men hewti janngo fii birkije ɗen. Si Allah kadi muuyi, inchallah, men heɓi birkije ɗen nde timmi. Hara e ñande jijjugol ngol en fof en sento dama. Inchallah. Si Allah muuyi nani. Albarka mon. Min aranay on ɗo baaba si Allah muuyi. On jaaraama nani. Eɗen lutti seeɗa, jelo ko ɗumannike men. Ok. Ɓeydita ɗon seeɗa. Goonga. Men hokka yiite ni. Awa baaba. Barka mon na. Allez, mesdames, messieurs, c'est le travail qui commande. C'est vrai que c'est hier que nous avons fêté l'anniversaire mondial de l'ONG. Mais ce matin, qu'est-ce qu'il faut travailler, non, au bureau? Non, même pas. C'est vrai que j'étais sortie pour le bureau, hein. Mais vu que je n'ai pas trouvé les trucs en ville, fallait venir au village pour aussi quand même, voilà, trouver le nécessaire. Surtout trouver les briques. Et alhamdulillah, nous avons trouvé des bonnes briques quand même, hein. Donc, demain, inchallah, on va venir. Prenez bien soin de vous, mes amours. Au revoir.